Pērā i te maha o ngā hui o Kawa i whakakorengia te whakamaharatanga o Kawa ki ngā ihirama i mate i ngā whare karakia i o tautahi ko tahi tau ki muri nei i enei arangi whakatānei. Engari i tūtonu te hui e kitea e te hanumitanga o te kapahaka me te tira pūoro o Aotearoa, hei tohu i te aroha ki te hunga o tautahi, anei rā Ahania Douglas. Te tangi o te whenumitanga o ngā ahurea e rua. I mahi tahi ai te kapahaka o te ahikaroa me te tira puoro o tautahi mo te konohete he ngā kauaroha. Been a super interesting interaction between us because it's a definite clashing of two worlds. Kei te kūrai o whakaaro ko ngauri ihirama i riro i te kaumārima o Pautūterangi i te rātau. Tātou katoa, aha kua he muhurama he aha rānei. Kua ngau tērā tani whā i a tātou katoa. Nō reira kua whai whakaaro mātou. Kia tūhono ai tātou ki tētahi ara tika me ki. Me whakapono tātou kia tātou anō. He oi anō, hei tāe nei kaihaka, ka tahi te wheako rereke mō ngā taha e rua. Yeah. No, we're used to the jing, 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 jing. No jing, jing, jings. No, it's more of a bling, bling, bling. Yeah. In orchestra, you turn up, you know what note you're playing, you always play the same note. Kapahaka, if someone's on your note, you switch to a different note and it seems to move around a bit, which it's both exciting and terrifying at the same time. Kia hatia, e ngā kautapatahi ana tēnei hunga, kia pū mau tonu te here i Wainganui a rātau, kia mau tonu te ia o te kaupapa. This is sort of our way of recognising an event that's happened and commemorating it and showing that we still care, we're still a part of this community and that it's not just, you know, te ao Māori, te ao Pākehā, it is multiculturalism. We are all the same country. I think it's a good chance for Christchurch to celebrate each other and look at each other and see that we're not all that different. We're all people. We all need oxygen, water and food. It doesn't matter what colour your skin is or what religion you follow. We've all got the same needs. We all need love. Me kore noa e rangona te mana o te puoro ki te whakarewa i te ngā kauaroha. Ahania Douglas, Te Karere.